roh aku mangide si Lois, baru mate opungna. Lau hupabuat taringo Jehoba, alai mabiar au. At sugari mabarani au. Sopya, boy doho barani. Beta, adong nalaho hupatudu. Ikon tandaun mudo boruaon. Iba na pe ikon barani. Suman tuaw ate? Ido, sumanhian tuho. Goarna? Dang disurat di Bibel. Di Bibel? Olo. Buah sama biar ibana. Dauhian do ibana sian jabuna. Tading dohot halak naso manomba Jehoba. Dang rap ibana dohot keluargana. Jala dipaksa karejo dijabuni sahala tentara namargoar sina aman. Maol do gabe hatoban, tarlumobi ala dana dope ibana. Sina aman, tentara nabarani jala dihabiari. Godang do talu akka musuna. Alay, marasahit ma ibana. Sahit nai ma musu na soboy ditaluhon ibana. Di hutanai, dangadong naboy pamalupon sahit na. Marhua hodison, karejom. Lamposido sahit na idaba? Dang malum bay. Dang adong debata na boy pamalupon ni bana. Jehoba boy. Ahanim mo? Hola Jehoba dohudo. Unang say Joe beguari dison. Diboto ho di dia honway. Dang huso bahami debata ni Israel. Oddo debata nami. Diboto ho do? Alay, hola na pabuahon Si mau una be makatay ho. Bapak. Nang boru. Marsahit bapa. Oma, na itu babau. Oma, Dang boy do Papa. ke boru. Jangan luau. Hasian. Tuan, adong dona boy mangurupi. Aha. Unang say Joe beguari dison. Si mau una be makatay ho. Ngasa be hola non? Olo. Jehoba, mabiar hiana. Masih holau tu omak dohot bapa. Tidak omak totong do urupan muau. Alai dang lomo rohani halakon tu Jehoba. Jehoba, pamalu masahit ni sina aman. Asaboy ibana marmeam dohot anak namuse. Bay maau gabe barani asahu paboa taringoto. Unang say Joe beguari dison. Si mau una be makatay ho. Kuboto isina boy pamalupon. Ise. Jehoba, debatani Israel. Debatakku.
Panuirang na boy pamalapon tuan. Jepang yung may ibana. Ina! Aku. Acilay. Nunga robe tuan. Nga malum ho. Bapak. Oh, Asia. Boy, huwal, Bapak. Tusom mah mo buru. Roh madamang tusom. Bapak masih alien, au. Ngahu boto be, pola sada do debata na sitong ima Jehovah. Maulia tidak, ngadi pa buah ho taringot Jehovah. Dang diboto ibana aha namasa. Alay diboto ibana do aha pe namasa urupan ni Jehovah do ibana. Hope urupan ni Jehovah do. Dang boy au songon ibana. Boy do ho Sophia. Molo marlatik ho. Gabe barani maho. Marhua hita pornginon? Ibadat keluarga? Toho. Tabahen madapurta songon kalasmu. Auma si Lois. Bapa doho si Kaleb gabe donganmu na asim. Boy doho marlati doho hami. Sogot barani maho makatai tu si Lois. Huripu dang barani au. Alai marsiajar do au sian sahala borwa Israel. Songon au do ibana jala dibain Jehovah do ibana barani. Lungun do rohaku namatei opungmi. Ulehan maon tuho asa unang say lungun roham. Mau liate. Lauda? Dah. Timmy, idaon mo na hujahati ki di motor? Boy? On taringot tu Jehovah. Jehovah? Ima guarni debata. Bayanan na malas rohata di tanah on. Adong muse gobar taringot ibana. Bah, tingganay, mau lihat da? Da. Lamohian rohaku asa ditanda doang sa sikolaku Jehovah. Mulama biar au, urupan na doau. Ala ibana ale-ale